Kardom Karbi Anglong News Channel kelang arado anaphanta nilihin pen adap kimi a kardom nang pachir iglo kardom. Pini Karbi Anglong News Channel aberta than ponji bang nilimen sami merjilin hansepi non berta angton pen arjuponik tha. Aprangsi Karbi Anglong News Channel kelang arado an aphan sitame Karbi ningkan kimi thang ni phai isiar ni kardom nan fan pi pachir iglo non nilikido la ladak la khain kora truck driver bagre emisi consensi parlo dolomara kanglong sinili doiglo ladak nilikido bangke lang tuk tok bi kor lang so long sinili do poniklo ladak dolomara kanglong non ladak li tum thek ponlong li tuma api ko le il tuma phi tum thek ponlong ladak lang tum ningkan sekpen tapo suri rang kora thoma ningkan lapona ja keding tambelan tumi phun me ke thek long pen pini ladak rongsi ala tum son se chingrum si hindu pe christian pe ka do vela tum chingrum si ala tum pining rong pen ala tum boso ningkan kimi Karbi ningkan kimi thang ni phai ser ni ke talon do tum thek ponlong lake ala tum tame aninga rong la bongso ningkan helupik ke damta ningkan suri nang ke thoma ningkan ki pon helupik ningkan lo stamen pini aningkan sering kora pli aningkan ke thagelong loke anu tinta me ana makang honna pen ko pai ke mi palang tum chela khasi lang tum pini ningarong sarpu ki bigi thika do ka vete pala ningarong bhong bela pini ladak ala bangso a hi dialo mate kolang solang tum aningarong pen la poson si ke chuki jona jai mek talang tum pathek pona pen parda me ason ason ka chepati ajai mek tai tum thek pono da vo ke ne ap ho him anung pen ka chepa chon tang ho la hai tum thek ponong la se cameraman phan pe klang pon tha lang la ni phan pa klang pon ji pa se tuning ri pono li tum thek pono la pulang pa cameraman pa klang pon tha ala tum non ni tum ka chepati jai mek non en pon bom lo hala sor lo song tum pen ala ni tum ke chepati jai mek en pon bom lo la se tum cameraman ka to be phane pe klang pon tha tum lang pon sinang non da lang tum deng pon bom lo la ke sor lo song ma te sapi ma tum silon chepati pon bom lo la se tum thek pon long ji la phi bache lo tha a phi bache hala te ba lai ho hala te ba la chilang long le dai chilang long le còn nữa năm lắm ready 1 2 3 un ăn bot ina glory un ăn bot ina glory tum kecepemei pon la person hello tum aninkan dan son thak pening ke thos tame rong pen rong isi pen tum Karbi ningkan kimi talon pon bom bang bom si finish tame tum talon pon lo mi pun mi het pen ke talon pon long pot anam han tame kiro paper tik lo la pente adun tunar tum dak tum rong an mate pini la same along naka humri du na pot stame na tama stame akero paper tik lo deng kwan ni ke chok nal tum pini tum peneng pen si ding thom matai thom an si do lang ho ke bang jilang tan tum no poson sai klem pon bom ji sik dom ke bang yen kan stame lan se la son Karbi ningkan kimi katalon pon ke pathe pon bomi mate ke pangdang pon bomi pasenil tum chisik pon lo rong pen chingbai pon bom lo ke pathe to nali tum pini ladak hi dialong kaching rum malam the ni thanik tha ni tum da ini kaching rum ke halo ni tum mane la ningkan ti mi ni tum palon polo tapi aku lalu ke bang jalan selama ini tum rong pen la ka do ga ching bai pen ni tum ko
palon pon thula claim pon thula halo lesila non apor taminang litung media fans tame non nang tong do pot kerupilo rong kon lo na tum pini lo dak lo so from pathik rong ane dak ni tu rong vet dak la mane lang tuk tong de rong onani tum la dharam kado kabe chipu pin message dak program ki bi lapuma kalang lo ante kismana tumge mane karbi tum tame ar koi chiklu cc talon pon atiti karbi tumta ninkan kimi ar koi achiklu cc talon pon atiti tame pini nali to bang ke thang ni phai sia ni si karbi ninkan kimi talon pon ante hula net ar koi ni isia ni ke talon na tuma phan ke tum pilo puji ke mane li karbi ke lage la non thang la tari si li tum ke karbi tum ke mane ni kan ki mi la bang si mane ni kan ki mi ko antena tumla gambra hin pen non itum thek polong karbi tum tame swaru puno supinso tum puna mithang a pindeng sumpota a phiong avyong sonsi thek polong nani tum hin pen kupilo kipu poni na pending sempok ke lagi ahong lagi mana litum pending sempok ke do nang po lagi litum mana sarmar sarmar tu betul poho do nang po ba sarmar tu sisteme enang po la Dokmoka BOC Godamalong Assam Food and Civil Supply Corporation Limited aputhaksi krungching saime kapedopon sokpensi sang takeman puasonsi sang pensi an takeman lasi an ki chopensi munera tumta kereng ilo thang achiklo ni phaisi surihini ra incorrectly asenkana farman arnisi aphan krungching saime kapedopon laki 4-line National Highway 29 ki krongput adung het dokmoka pen kahilu kilometer hini BOC Godama hemalongsi Pini Assam Food and Civil Supply Corporation Limited apor porphai kep pensi cheng pondo lapen porphahini an pajut pondo lasonsi dogmoka agriculture circle hauraghat bokolia lapalong thoma phansi mai pathik pondo laso along guwahati pen nangkachetong dun joint director managing director atumsi sok kenam dun nangjia puthak arona tengpen lamtoi pi pondo pusi birta chini dun Kachetong dun lake Dogmoka ADO, Samilangso ADO, Haraghat ADO, Lapen Bokalia ADO atumpensi, Arona tengpen sok ke namnangji aphan, Kelangchari dunji aphan, Aron repen, Jongsi hithi kulat, Rongarlo, sok ke namdo kok pulote, Sodakpen, Arona tengpen, Ingsai ponji pusi, Pachini pondo. ADO atumpen, Prabjinpen, Form sita, Sai chotiki aratapan, Ron ponsi, Akejoy pen sita me register mate certificate sita pachiclaim pon labje aphan choning ripon Assam Food and Civil Supply Corporation Limited pen kapang dak pon ateng pulote sokador par kontel along surihinira pharoi sira pho ador long jipusi than pon alang litum kapachani pon ki jongsi hithi kulat rongarlu sokkenam ador aron repen thekdon long pulote Police along FIR pipon popusi than pachini pon. Lapen ador ki jumpen sokta namlong lelupu klardak alam pachini pon. Alang litumpen kapachini pon. Kenang jason lake land pata, voter ID, PAN card, Aadhaar card henlo pusi than pon. Lapen laso along department pen. Kacharab dunji ke Pathar Parasona Committee atumpensi Rongarlo Inglong atoganu anta latumpensi chiparideng pon pupusi lamthe chiparai pon Lapen sokina mahut ke endamji aphan ke subsidy tractor pensi pathik pondo Laso along ke pon ke wan aphan akejoy pensi pathik ponlo Dogmoka pen Rensing Killing Report Karbianglong News Channel ফর্মটো ফিল আপ কৰি চাৰ্টিফিকেটটো বনাই দিব আৰু চাৰ্টিফিকেটটো বনাই দিয়াৰ লগে লগে আপোনালোকে লগত আৰু যিখিনি ডকুমেণ্টছ লাগে NXR 2 লাগে আৰু লগত লাগে ভোটাৰ ID লাগিব
তাৰপাছত পাছবুক লাগিব সেইখিনি যদি ডকুমেণ্টছ লৈ আহে তেতিয়া ইয়াত যদি জমা দিয়াৰ পাছত আপোনালোকে যি তেওঁলোকে ইয়াৰ পৰা তাৰপাছত সেইখিনিলৈকে এগ্ৰিকালচাৰ ডিপাৰ্টমেণ্টৰ কাম থাকে তাৰ পাছত কামটো হৈছে ফুড এণ্ড চিভিল চাপ্লাই ফুড এণ্ড চিভিল চাপ্লাই ইয়াত যেতিয়া জমা দিলে তাৰপিছত ফুড এণ্ড চিভিল চাপ্লাই আপোনালোকক ডেটটো দিব যে কোনদিনা মাতিব বা কি কৰিব জানটো এতিয়া যেনেকৈ লৈ আছে তেনেকৈ মানে তেওঁলোকে আপোনালোকক হেৰি কৰিব Sokar pan sok nang pipen jadi registration bad lo kote pan si sokar tum ade te papat bom po anda nan tum bepari pan pi bom lo kote mola procurement center bon check lo kote nan tum si sung po karon sokar tum jadi ade pa kom lo kote bepari tum ade kom nes nan tum ben soken po las nili tum mang ching mai bangke non un an ke ra rong ato kan nu aku alam the pa lei phan si bori po department hin bekta je chuning bang mate kosto chelo registration do ma si muni tum chong hong nang chelo pining bang ala son kan lo ni ni thomang bong si la sok lang thon lo ta poisa te kan pa che fit si la pena muni tumhan un an ke mane asok ta pase wanong fit si ka Daihuri lakhai si amondulia tumsitame karbi sengkan kimyar ni pachetondun si rit ke pan asai kerengpo Duabarguri constituency ke parlo lakhain ko retrok ang kangarlo daihuri lakhai si baptist amonduli atumpen pusitame karbi sengkan kimi mate ningkan kimi katalon ajai mek along pachetondunlo Lason si pini ni phai isi thang thang achiklo ningkan surihini ra ingko rapli arni karbi akhai mate karbi ajutang jubat kapachanji aphan pura daihuri lakhai si baptist amonduli pastor moses sinarpen japonsi bangso karbi ningkan kimi mate sengkan kimi katalondun ason si thang thang ni phai isi arni rit ke pan lapen ningkan kimi ajai mek kapamandun Ate bangso ningkan kimi thang thanga chiklo ni phai isi lake karbi akhayatum phiphu akaipen pusitame karbi akhayatum lake sengkan kimi pusi hokponlo lapen jutang jubat khai anparta mena akhai kachepaching thurji mate kepachanji along kaiketa tininang ni puta daihuri lakhai si amonduli atumpen karbi solangdo arat akarbi akhayatuma phan jutang jubat kaike aporsitame ansose kapachithang Akam claim lo nang lapen pacha nang puta daihuri lakhai si amonduli pen kaiketa katalon pon along tengni nang ni puta pastor pen ningche pon bangso ningkan kimi mate sengkan kimi katalon pon along read ke pan asai si pacheton dunlo Lauso along kachetong dun pastor deacon secretary members to anatum setame chetong dun pen laso karbi ningkan kimi along ahirjume kardom johang dunlo Daihuri pen amo sing ti report Karbi Anglong News Channel. Rit kepan akam anta pini ke patang theglo nasi non ke ako nilitum hem si dam thupo nasi hako ladak la sorong man pi ke sinara sorong man pi lo la dak ki do don trok ando don trok asang ho pen si non ha dehuria thoi sun lo dehuria thoi si non ke don trok si kepra pli an don tharo nang chok rang lo nasi non ke nilitum dehurin morwana monduli pensi non la bangso rong man pi la bangso ha waralong la bangso ing namajo nilitum ako puthot ke pachun tu si nilitum monduli pen mate centenary jubilee amen pensi bari ka khuli ji afan mate non bari khuli pan lo mate bari claim lo kuwe e bom lo aku pining ning kanta mo bala polo te ako nitum kuwe ke panji fansi ado be siding pon lo tala pu hello donatu nang tum pan kapasini la pen soro lo nang tum media korte tum sita nang tum la an habit ang bong sita nang tum nang sipat duk dun la pen nang dun pot nang tum pan soro parpik lo nang tum malong an se arnam le ahir jimi pipi dun na ado be phanta adom pisi nilam theta ribik check lo Tarabasa sukum tokbia rongalong ningkan kimi katalon pon thang thanga chiklo ni phaisi ningkan surhini rengko rapli ani phulini constituency kaparlu Tarabasa sukum tokbia rong along ningkan kimi katalon pon sonsi bangso katalon pon along aluhia man pen kachetong dun lake man penkedo rat cyclem bangpi sangpi sabina teron pilapen SGB monindro tokbiatum chetong dun pen RDP dun lapen labangso ningkan kimi katalon along pen
sangpi sabina teron pya hin pen lamthe ke jai pon ke osomar aphan kacharlia hin kapaprang do nangji pulote apia pota kachelang don kenang sot lothan bang innovate ke un e apia pota kachelang do nangji pu rat cyclem bang phi sangpi sabina teron pya hin pen lamthe than pon lapen bangso ningkan kimi katalon pon along mai kachari pon lake mai phu budhorong pia hin pensi mai chari pen sonsi bangso ningkan kimi katalon pon along insam jin pen pachon kuluni pen bidor sing terang po karbiang long ningkan kimi katalon along klam along do ili tunte tong an ratet dolo jo dan ke ngerong kilo ni tunta sukum to biarong chuneng ko ni tum ningkan kimi katalon cheng iglo lasi peneng mang aku la sonta se chuneng sonta se aku pinika cheng thulo lasila ningkan ni pato katalon ajo ni pensi rong ga do ga be rong rup ni tumla sapak ke paprang pon thagi aphan asona soni tunta klem pon iglo i smart phan ke pathu ga do ga be laita klem pon lo so anong i pajir pon podak pensi lasi purhi tum aphan stame i mane graduation ke en mane master degree ke en lai kele dun tum dolo lai to manani ni tum dak unan ke karchu pon se lai ta ni tum bori pon lo lapen ke rong sor i mekar mithur ka doga be tum ta kusonsi rengdok reng ni dak ni tum ki dudun thegi ma sukum to biarong arada tum jo lai anta ni tum u dakusa polisi claim pon bom lo dasi lai than ke pare pon si lai rong asu tum barong rat mekar samar ka doga be satisa ku lai to man anta ni tum ladak nikan ki mi ketalona joni pen king thur thagi pani tum bori poniglo anikan kapek tamme la son tak talon mon thuela oni tum anikan kapek ta la son tak unan ke nosi ni tum maju maja phun te rong thang beng phan ave ko pini tarik kipuri chom anikan nosi da son kipuri chom bipot ave mane beng phan ave pronte ni tum claim pon mom pora bang nan bori pon bangso long nangli tum alhi sarpi mane phan chu phapan dom opinion ni tum kecepatan alhi sarpi ho jo da kili tum local MLA ahema sarpanch ni tum kecopa lasi alani phansi peneng alhi sarpo aisa suni tum ke pai lo HDP pathu aklamalong ta karbining kan kimi katalon pon thang achikloni phai isi ningkan surihinira inkoi rapli arni aningkan wanga son thak sipining le thota HDP karbining kan kimi katalon amaya tumpen chipate pipon si karbining kan kimi katalon pon labang so katalon pon along HDP karbining kan kimi katalon amai phu sondor tiso chunbang harsing tiso bidisar sing timung lapen chandro sing teron founder president HKNKE atum pensi japonsi pini jaimek dengpon Kechengsi HDP ahawar along karlitang atumaphan chikimo ponsi puthot pathu parong ro ajai mek setame padupon sonsi babchili ke ap sonsuri kachivung hei hui padupon HDP pen protap inglang report Karbi Anglong News Channel Pinya berta ke lapuan si kang ton pon iklo do me thak me